wabarakatuh. Saya Herna Musdiana, saya dari Al-Bahri. Saya duduk di kelas 12 KJ 1. Kali ini saya akan mereview salah satu produk dari Nabati, yaitu Nexta Brownie Salsa Coklat. Bisa dilihat. Di sini juga udah ada SNI-nya ya. Oke, kita lihat di sini ada tulisan brownies lembut di mulut. Apa itu benar? Nanti kita coba. Nanti kita coba ini. Sebelum itu, kita lihat kemasan dari produk ini. Menurut saya ini sangat bagus. Plastiknya juga sangat Ya sangat bagus lah. Langsung saja kita buka, oke. Kita lihat isinya. Bisa mendekat kamera. Oke, di sini isinya ada 3 ya. Bisa dilihat, ini ada 3. Dari kemasan juga sangat bagus, dipisah-pisah gini, jadi kita sangat mudah untuk mengambilnya. Langsung saja kita coba, apakah benar brownies lembut di mulut? Langsung saja kita coba. Benar sekali ya. Benar sekali. Bisa dilihat, brownies ini emang dalamnya sangat lembut ya, di mulut juga sangat lembut. Kalian harus mencoba ini. Mungkin cukup segini saja. Sekali lagi ini sangat enak, patut dicoba ya. Harganya sangat terjangkau, hanya 2.000 untuk kemasan yang ini. Langsung saya, dan ini juga sangat mudah didapat di warung mana saja. Anda harus beli, oke? Terima kasih untuk yang belum menonton. Video ini saya persembahkan untuk guru saya, yaitu Ibu Aam Widianingsih. Terima kasih Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.